Cześć! Witajcie na kanale MIR Travel Story. Jak to możliwe, że na Sycylii brodzimy w śniegu? Ile Etny da się zobaczyć bez wjazdu kolejką i przewodnika? Czy płatne wejście do Alcantary rzeczywiście daje coś więcej? A do tego ja przez cały dzień działam na absolutnej rezerwie. Zobaczcie sami. A jeżeli tak jak my kochacie podróże, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić dalszych inspiracji podróżniczych. A teraz gotowi? Zaczynamy! Hejka, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj już z ruchu, jest trochę po 8, a my lecimy na podnóże Etny, żeby się przejść jakimś szlakiem. Jesteśmy ubrani w mega grubo. Tak, mamy na sobie getry merino i bluzki. Się zastanawiamy, czy się nie stopimy. Jeszcze będziemy około 1,5 godziny musieli stąd jechać samochodem. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Jedziemy na południową stronę Etny do Rifugio Sapienza. To nie jest jeszcze szczyt, tylko baza położona na wysokości około 1920 metrów. Stąd rusza kolejka na około 2500 metrów, ale my zaczniemy od znacznie łatwiej dostępnych kraterów Silvestri. Zatrzymaliśmy się na darmowym parkingu, takim małym, kilometr przed schroniskiem. Jest zimno, wieje wiatr. Już bym czapkę ubrał z chęcią i kurtkę. No, przyda się nasza bielizna merino. Ale fajne uczucie i w ogóle fajnie tak ten śnieg wymieszany z tym pyłem wulkanicznym, ciekawie to wygląda. Tam w ogóle jest tablica zasypana, jest dużo tego śniegu mega. Tutaj nie wolno na tym naklejać, a tutaj nie widzę żadnej polskiej naklejki. Ja nie lubię naklejać naklejek, bo to jest niezgodne z human rights. Dojście stąd oznaczałoby przejście jeszcze sporego kawałka, więc tym razem odpuściliśmy. Wsiedliśmy w samochód i podjechaliśmy sprawdzić, jak wygląda sytuacja na płatnych parkingach wyżej. Już po drodze było widać, że turystów tutaj nie brakuje. Tutaj już teraz to w końcu widzimy, jak to wygląda. Zapłaciliśmy za parking, jeszcze nie zapłaciliśmy, będziemy dopiero płacić za parking. To są te dwa stożki, które są, można powiedzieć, tak blisko. No i chyba tutaj pójdziemy do tej stożki, na razie dalej się nie wybieramy. Ale od razu mi się kojarzy ten vlog, co tak strasznie wiało na Islandii, że tak wodę w bok zwiewało. Jak wygląda, jeżeli chodzi o samo wejście tutaj na te stożki? Wejście tutaj kosztuje 5 euro. Trzeba kupić bilety online albo tutaj na miejscu. Ogólnie, gdyby na tych ścieżkach wydeptanych był śnieg, to raczki i stuptuty by się mega przydały, bo się nogi zapadają i po prostu byłby taki komfort. My to tak przywieźliśmy, ostatecznie nie ubraliśmy, żeby nie zrobić przerostu treści nad formą, formy nad treścią, ale miejscami by się przydało. Ludzi idzie tutaj masa. My chyba zaraz będziemy już wychodzić, więc będziemy mało się odzywać. Myślę, że to można śmiało zrobić też bez przewodnika, przynajmniej tutaj te niższe partie. Tylko na początku trzeba dać sobie albo taki luz czasowy, bo ciężko jest to ogarnąć, jak to jest zorganizowane. No tutaj przyjeżdża się na parking i te stożki są mega blisko, to jest praktycznie widoczne, samemu można kupić bilet i wyjść na te stożki i zdecydować, czy by się nie chciało iść tą drogą, którą jeżdżą w sumie te jeepy. To jest droga praktycznie asfaltowa, to się da dojść na wysokość tej górnej stacji kolejki. Na razie tu jest dość dużo ludzi. Jak widać, to nie jest na pewno miejsce zaciszne. W ogóle nie widzę, co nagrywam i w ogóle nie widzę, co się nagrywa. Tutaj by się nam przydała normalnie jakiś filtr ND, bo to naprawdę jest mega jasno. Fajnie się tędy idzie, przyjemne są te stożki, ludzi tutaj nie ma kto wie. Czasami się zdarza, że ktoś nawet w krótkich spodenkach albo w trampkach. No to różnie to bywa, nie? Ale spoko, jest naprawdę bardzo przyjemnie i fajnie. Można by tutaj było spędzić dużo więcej czasu. Tak, no warto się przygotować, właśnie wziąć jakieś ubrania, dobre buty, takie nieprzemakalające, żeby móc tutaj na luzie posiedzieć. To nie jest oczywiście główny krater Etny. Kratery Silvestri powstały podczas bocznej erupcji w 1892 roku, mniej więcej na wysokości 1900 metrów. Z drona świetnie widać, że to nie jest jeden krater.
Wzdłuż szczeliny otworzyło się 5 otworów erupcyjnych ustawionych praktycznie w jednej linii. Taki układ Włosi nazywają bottoniera, bo przypomina rząd guzików. Dwa najbardziej charakterystyczne stożki to Silvestri Inferiore i Silvestri Superiore. Nazwano je na cześć Orazio Silvestriego, jednego z pionierów badań nad Etną, który zmarł 2 lata wcześniej. Sama erupcja trwała aż 173 dni. Lawa płynęła stąd na około 7 km i zeszła do wysokości mniej więcej 970 metrów, zatrzymując się powyżej Nikolisi. Dzisiaj wygląda to dość spokojnie, ale cały krajobraz przed nami jest właściwie pozostałością tamtego jednego epizodu. No podjęliśmy decyzję, że zejdziemy krótszą drogą. Monika tam już powoli zaczyna też schodzić. Nie wzięliśmy sobie stóp-tutów, a teraz niestety, ale tutaj jak widać śnieg jest taki troszeczkę wysoki i ta górka naprawdę może tak nie wyglądać, ale jest naprawdę dość ostra. Powiem szczerze, na nartach to trochę bałbym się nawet jechać, chociaż może przesadzam. Ze śniegu zjeżdżamy w stronę Zaferana Etnea. To miejscowość położona na wschodnim zboczu Etny, znana m.in. z lokalnych produktów i tradycyjnych sycylijskich słodkości. Właśnie tam zatrzymujemy się na jedzenie w Dolceria Torisi. To miejsce jest znane z tego, że ludzie tutaj przyjeżdżają głównie po kraterach Etny. Tak, jest znane z tego, że jest otwarte od 6 rano do 12 w nocy bez przerwy. A we Włoszech jest tak, że jest ta przerwa. Która nazywa się nie siestą, a pauza pranzo, coś takiego to się nazywa. Siesta to w Hiszpanii podobno jest. I wtedy jest naprawdę ciężko znaleźć, bo jakieś miejsce, no dobrze, złapali nas, zachęcili nas, byli tacy zdecydowani, pan nam szybko nakrył, mam nadzieję, że będzie dobre i że coś popróbujemy. Pizza Etna. No i to zobaczymy tą pizzę Etnę. To jest pizza zamykana. Ciekawe czy dobra. Miało być coś lekkiego, nie ciężkiego. Więc sobie wzięliśmy takie wszystkie rzeczy. Wszystko wygląda smażone i ciężkie, no ale spróbujemy. Najemy się. Tak szczerze powiedziawszy, z czystym sumieniem nie polecam tej restauracji Dolce Torisi z jednej prostej przyczyny. Nie normalna płatność, w sensie Nie jest jasno powiedziane, co za co. Bo niby mieliśmy zapłacić, no 15 euro, załóżmy, ja tak liczyłem. Do tego woda, nie wiedzieliśmy ile, bo nie było jej w karcie, niech by było 3 euro rzeczywiście. I było napisane, że koperto jest wliczone w cenę. Tak było napisane w menu, a mimo tego dostaliśmy jeszcze do liczenia jakieś dziwne banko, które teoretycznie było jakby za stolik, jak dobrze. Także ogólnie, sorry, nie polecamy. Nie lubimy miejsc, w których płacimy nie wiadomo za co, bo to nie chodzi o to, że to było jakieś drogie, ale po pierwsze było to średnie, po drugie było to tłuste, a po trzecie nieprzejrzysty sposób otrzymania, nazwijmy tego, rachunku. są jedynym miejscem tutaj otwartym Tak, w okolicy. mają przemiał przez to. Generalnie ta kuchnia włoska, w której się sami tak bardzo lubowaliśmy, ostatnio nam się wydaje strasznie tłusta. Ja nie wiem, czy to po 30 się zmienia, czy o co chodzi. Do kolejnego miejsca zostało nam około 46 km. Co ciekawe, także i ono zawdzięcza swój kształt Etnie, tylko że tutaj lawa spotkała się z rzeką. Dojechaliśmy do doliny rzeki Alcantara. Postawiliśmy samochód na parkingu centralnie przy samym wejściu. Idziemy sprawdzić, jak tam jest z biletem parkingowym. Tam mamy infopoint przed nami. O, tutaj jest. Tutaj. Czyli 2 atrakcje są uszkodzone, ale to nic, myślę, że będzie spoko. No dobra, idziemy w takim razie w kierunku tej Alcantary, tej rzeki, która tutaj sobie płynie po lewej naszej stronie. Już tutaj coś słychać, widać. Bilet dość drogi, ale zaryzykowaliśmy, bo jesteśmy ciekawi, co to za miejsce. Jak się później okazało, do samego wąwozu można było zejść miejskimi schodami za około 2 euro od osoby, albo skorzystać jak my z prywatnego parku z windą, ale niestety wychodzi dużo drożej. Te eksponaty to jest jakaś abstrakcja, tak jak to Monika stwierdziła, niedoświetlony pieniek jakiegoś drzewka. Albo doniczki gliniane, nie? Ułożone jedna na drugiej. Nie wiem, dobra, chodźmy dalej. Chcę zjechać do tej plaży, bo wierzę, że tam będzie widać w tej rzece trochę. No, szanowni państwo, doszliśmy w końcu do balkonu Wenus. I to chyba będzie najlepszy punkt widokowy z całej tej wyprawy.
Według lokalnej legendy wulkan podgrzewał tę wodę dla Wenus, a po ich rozstaniu sprawił, że stała się lodowata. Geologia ma mniej romantyczną wersję, ale nazwa balkonu Wenus została. Bardzo ładne miejsce, tylko szkoda, że taki ograniczony dostęp jest. Zobaczymy jak z dołu, tam z tej plaży. A tak w ogóle to nazwa Alcantara pochodzi od arabskiego Al-Kantara, czyli most. No a teraz pora zobaczyć coś ekstra. Po trasie przez ogród i punkty widokowe winda zawozi nas na kamienistą plażę. Dopiero tutaj można naprawdę stanąć pomiędzy bazaltowymi ścianami. Pamiętasz jak tam byliśmy na Islandii i tam trzeba było tak się ściany trzymać? Moim zdaniem Smekta River na Islandii robiło dużo lepsze wrażenie. Obecny kształt wąwozu wiąże się z kolejnymi wylewami lawy z ostatnich 8000 lat. Szybkie stygnięcie rozłamało bazalty na pryzmaty, a rzeka stopniowo je odsłaniała. Pionowe kolumny przypominają organy i miejscami sięgają około 30 metrów. Co chcemy wam powiedzieć, że naszym zdaniem troszkę dużo to kosztuje, jak na te 9 euro czy 10 euro. Bo z tej ścieżki praktycznie nie widać tego wąwozu. Nie, to chodzi tylko o tą windę, więc ogólnie rzecz biorąc nie jest to jakieś szałowe, jeżeli chodzi o tą windę. Sam wąwóz jest bardzo ładny, a jeżeli ktoś w ogóle nie widział czegoś takiego, to warto zobaczyć, bo to jest mega ciekawe. Może fajne by było rzeczywiście któraś z tych wycieczek. Kajaki albo tam jest takie wejście, że tak powiem, w spodniach po pachy do wody. No i na tym kończymy ten dzień, choć na miejscu już się z wami nie pożegnaliśmy. Problemy żołądkowe zaczęły się kilka dni wcześniej i tego dnia męczyły mnie od samego rana. Naprawdę nie wiem, skąd wziąłem siłę na Etnę i Alcantarę, ale jakoś się udało. Dziękujemy, że byliście z nami i zapraszamy do obejrzenia kolejnego vloga. Trzymajcie się. Hej!